maualuga le taofi o lo o manatu o manuia oe lau faafofogaaga, ia, ma lau faasausauga o lenei aso. Ui ona o lea ua faasolo le matou itulagi ina pogisa, e i ai lava le talitonuga o lo o taufai tumuai tutusa i tatou, ia, po o faagasegasea, po o le a lava le tulaga o lo o i ai, e i ai lava le talitonuga o lena ua o lo o soifua laulelei, soifua manuia. Ia o lo o tatou taufai tufi taufao ana faamanuiaga. Po o fea lava o lenei lalolagi ma lenei itu lalolagi, po o e mafuta mai Samoa, po o e mafuta mai i Sisifo, le Tutoatasi, Malo Tutoatasi, po o le po o Motu i Sasae, po o fea lava, ia pe o faapea foi o e mafuta mai i Niu Sila, o Ausetalia, i so o se tafa o lenei lalolagi. Ia, o le lagona faafetai i le Atua, tatou toe aulia ma le manuia ia lenei foi aso o le aso lua. Ia, ou te talitonu o le aso lulu lenei ia te outou. Ia, i nisi tafa o le kelope, o lo o mafai ona talafaauto ai o tatou tagata nonofo maumau ai. O le tagata ma lana sailiga, ia, o vaega uma o le olaga, po o le a lava le tulaga o lo o feagai ma le tagata i lea vaitau ma lea vaitau, ia, o le faamoemoe maualuga, ia o tatou taufai maua le meaalofa a le Atua o le soifua ma le ola. Ioe, aua e le mafai ona tatou fai gasegasea nei mea pe tatou te fai tulaga e ala ona tatou aeaeina ia galuega ma lavasiga o lo o feagai ma tatou, ona o le soifua maloloina, o le ola ma le malosi ua mafai ona lavatia ai e le tagata ia le aso ma le aso. E i ai foi aso e tatou te ala ae i le taeao pei e faale o lelei le faalogo. E i ai foi le taimi o le aso tatou te faalogo ai pei e, ioe, e aafia ai le soifua ma le ma lo tatou ola i gasegase o le tino. Ioe, ae e ui lava i lea, i le faaiuga o le aso, tatou te taufai faafetaia ai le alofa tulituliloa o lo tatou Matai, mafua ai ona aulia ma le manuia. Tea laitiiti le itula e 7, ia, i le matou foi 1 le minute e tea ai le itula e 7. Ia, o le faafetai i le Atua ua aumaia lou soifua, lou ola, tatou aulia ma le manuia ia lenei foi vaega o le aso. O lea ua matou i le aso lua, I mean, le aso Gafua lenei. O le matou aso Gafua lenei. Aso Gafua nei ia matou nei, ia, ou te manatu o lena ua aso lua outou, sorry se lau fai atu o le aso lulu nei outou, o le tou aso lua lenei. Ioe, today is Monday here. Tou faafetai i le Atua ua aulia mai le manuia, o ananafi le matou sa, o ananafi le matou, ia, lea ua tau faasolo ina tau, ioe, tau le iloa le faitauga o aso, o ananafi le matou aso sa, ia nei ua taunuu mai ma le manuia i le vaiaso, i le aso lona lua o le faitauga o aso o le vaiaso sa. Ananafi le uluai aso, aso lua, aso lulu, aso tofi, aso faraile, aso nai, aso sa, ia po o le aso fitu i le aso toonai, ia e maea foi ai ia lenei vaiaso. O ua e mau tofi i le Malo nei, po ua e feagai ma Iesu. Sa e nofo sala i le toasa, po ua maua e oe le lelei. Faafetai molimau i le toto taua o Iesu, ua sisina ai ofu o le aupa, ia e alofa Iesu ia te oe. O ana feau e te fiafia ai, po ua e feagai ma Iesu. Sa fai ma pologa i tule tatau, po ua maua e oe le lelei. Faafetai molimau i le toto taua o Iesu, ua sisina ai o fuo le au paia, e alofa Iesu ia te oe. Na e matala matatalo pea na oe feagai ma Iesu, e mafai ai lava ona tutumau, po ua maua e oe le lelei. Faafetai molimau i le toto taua o Iesu, ua sisina ai o fuo le au paia, ia o lelei ia te oe. Faafetai tele le Atua lo matou Tamai. Matou aulia ma le manuia o lenei aso. O le aso aso gafua o le vaiaso. Mavae atu le aso Sa paia sa matou i ai i le aso ananafi. A ua matou aulia foi nei uluai aso o le vaiaso e toe foi ai a matou fanau i aoga. A o toe foi ai foi nisi sa malolo i le weekend feau ma galuega. O ia faiga uma Tama e matou te tatalo lava ma le agaga faafetai aua ana leai lau afio, ia matou te le o penei. O le ala lea matou te vivii fai ae ma faafetaia oe lo matou Tama e, ona o lou agalelei e tausi ai matou, e te leoleo le ulufafo ma le ulufale, e taitai le matou savaliga, seia amata mai i le amataga o lenei tausaga o lea ua matou i le masina lona 4, faasolosolo atu i lona ogatotonu ma agai atu foi ina faaiu ae matou agai atu i le ogatotonu lemu o lenei tausaga. Ona o matou matauina lava lea le televave o le taimi. O aso gasolo mai e o atu ma toe o mai aso o lo matou ola. A o matou maua foi o lenei aso e faaopoopo i le faitauina o aso o lo matou ola. Ia, le Atua lo matou Tama e vivii fai ae lava o matou tagata. Faafetai i le agalelei faasoa. Faafetai i lea lava agalelei onosai. Faafetai i le agalelei taitai. A lea ua matou aulia ma le manuia. Ia, o le tatalo Tama e faafetai i mea uma lava. Ia, o lo matou faamanatu mai pea ia i matou o le olataga na e saunia e ola ai o matou tagata e ala i le togi ola paia na e saunia i luga o le satauro, alu ifo ai le tuugamau ma toe tu manumalo e ola o matou tagata agasala. Ia, afio maia lou Agaga Paia e valaau atu, e augani atu lo matou tagata, ia e alofa ma faatasi. Auina mai o lou Agaga Paia e tautoalua lenei aso i feau ma galuega. O la matou faalogo, o la matou tautala, o le tu ma le savali, ia taitai oe i o matou ala uma. Faamagalo i matou i o matou sese ma faaletonu o lenei foi aso, ia ma aso uma o lo matou ola. Leai lava se isi o matou e uma i le aso o tonu lana savaliga. Ia, na le tatalo Tama e, ia faamagalo i matou i le toto paia o lau afio e magalo ai i matou uma Tama e, ona o Iesu ua ole ma valaau mai. Amene. O lau tautua ma lau auaunaga ia te oe i itula pe tasi, pe lua, pe tolu. O le lauga lena. Ioe. O lau lauga lena e tapena aua lau fita faafofoga. Ia, ua maea le tatou faapolo ma le faasagi, uma ona ave le tatou viiga i lo tatou Matai Sili, ia e tusa o lana meaalofa taua, taitai ma malutia ai lou soifua ma lou ola. Ia, a faafetai la le tagata, a fai se tatou tala, o le tala o le agaga faafetai. Ia, aua o ai na ilu ma talu ua, o ai e ilu ilu ma talutalu tatou te aulia ma le manuia o lenei aso. Aua o le mea manino, ia ia i latou sa tatou feiloai ananafi. Ia, e i ai foi nisi na i ai ananafi i le ola nei, pe Samoa pe le se Samoa. Ae manino ai oo mai nei ua leai. A o le agaga fiafia e vivii ae, a lea ua tatou toe fesagisagi ai. Ioe, tatou toe fetapai i luga o peau galugalu o le ea i le faasouga o ao ma le, ioe, le atu folasa i le silasila mai ma le vaavaai atu, ia, ma le tatou fesagisagiai. Aua ana le o lena, ia, o lona uiga e leai se uiga o le ola lea tatou te i ai. Pe ana faapea e manumalo ia le oti ia te oe ma au. Pe oo mai ia le oti, a o le mea tatou te mautinoa, e le feoti uma tatou i le taimi e tasi, e auauai. Ioe. Tasi lena mea e tatau ona faafetai ai le tagata i le Atua, a tuu lava i lana pule faitoatasi, e toaiti lava i latou. Ioe. Pe a tusa i le valaau mai i le aso ma le aso. A fua i lou aiga, ia taatia le mea o le extended family, oe ma lau fanau, oulua ma le lua fanau. Afai e te silafia lea la 10 tausaga e le i afea le malaga a le oti i totonu o le lio lea, o le a la le tatou tala e fai? Ioe. A o totonu o le 10 tausaga lea, faitau, ioe, toatele tagata o isi aiga ua i ai le valaau. Lea la le tatau ona tatou pese fiafia ma faafetai. Ia, ioe. Lea ua a ou vaai au ia i loma aiga i le mea o le o au ma lou toalua ma le ma fanau ma fanau a ma fanau. So far, ua faatupuina ia le aofaiga o grandchildren. E le i ai se isi ua oo i ai le valaau. O le a la le tala e fai? O le a le tala e fai? Ioe. O le a le tatou tala e fai? O ua e mau tofi i le Malo nei. O le pese e fatu mai i totonu o le Evagalia a Ioane. Tusitusiga a le Evagalia, a le fai Evagalia e le o Ioane. E le o Ioane Baptiso, o Ioane le fai Evagalia. Ia, po o Ioane lea e tau o le Ioane o le soo o Iesu. Po o le Ioane le soo na alofaina. Ia, po o Ioane foi lea na ave i le motu tuufua i Patamo. Ioe. Ioane la lena, lea e tusi mai ai le pese lea. O le taimi foi lele pei o se taimi o le toe Paseka, o lona aotelega e faapea ua mulumuluina e Iesu o vae o ona soo. Faapena la le fuaiupu lea, le fuaiupu e 8. Afai ou te le mulumulu ia te oe, e leai sou tofi faatasi ma au. Fuaiupu e 8, mataupu e 13 Ioane, upu e 8 lea o le a ou faitau atu i le Tusi Paia e le i atoa le fuaiupu. Ua fai mai Peteru ia te ia, e te lē mulumulu lava ou vae, e oo i le faavavau. Ua tali atu Iesu ia te ia, afai ou te lē mulumulu ia te oe, e leai sou tofi faatasi ma au. Fuaiupu lena e 8. Ae pei ou te anauina lau faafofogaaga, manaia le faitau atoa o le chapter 13. Tau manino atili ai lea o le fuaiupu e tasi lea na ou. Ae a faamatala le mo le pei o le va fesootai o Iesu ma ona soo i le tulalata i le taimi ua agai, pei o le taimi o Paseka ia, toe Paseka ia i mea ia. O le taimi e taooto ai Iesu ma ona soo. Tasi lea taimi taua. O tu ma aga, ioe, a lea foi vaiaai ma lea pitonuu. Tasi lea mea e leaga e taua tele. O isi tagata e latou te e oo loa ina tatou oo i le Tusi Paia, o isi tagata ua latou condemn ina le aganuu. O isi foi talitonuga ua latou faapena. Ua pei ua le latou loloto le latou vaai i le Tusi Paia, ia ma aoaoga foi a le Tusi Paia, mea na e leaga ai pe a papau le tatou vaai i ana Afioga. Ioe. O le papau o le tatou vaai, e afua ai ona tatou condemn ina autu ma auaganuu. A oo ina loloto le vaai ma silasila totoa, o tasi la lea mea tatou, a oo ina aai Iesu ma ona soo, o tu ma aga, e le aai tietie i se laulauai, pe aai saofai ma nonofo. E taumafa taooto. E aai faafesagai e taooto ma aai tu ia ma aga. Ae a le tatou faa-Samoa? Ta te tau taoto'oto atu loa ma taulamalama atu faapea le tala, ei, nofo i luga, nofo i luga ma, ioe, ma ai. E leai se isi, e le ai taoto faapena se, pei faapena. O le tatou tu ma le tatou aga, e le talafeagai i le vaaiga o se tagata e taoto ma ai. A o aga ia, masani ai Iesu ma ona soo. Uma ona fai le tausamiga, fai atu ia talatalanoa faa Iesu i ana tagata ma ana uo o ana paaga. Ua tapenaina e Iesu mo le 3 tausaga, 3 ma le afa. E tapena ai o le faamoemoe o tagata nei e auina atu. E le i tapena e nofonofo, pe tapena e omai e faaali so latou iloa faale-mafaufau. O le tapenaga ma le faamoemoe ia auina atu. Mea lena e ala ai ona maualuga lou taofi o le upu auina, e sau ai i ina le tatou upu auauna. Ioe. Tapena mo le 3 tausaga ina ia iloa e le 12 ona o atu i le lalolagi ma fai nuu uma lava ma soo. E le i mamao atu nei le aso maliu ma le aso sa o le toetu. E ese le aso sa ananafi, a o le aso sa tuua lea na tatou faamanatuina ai le toetu. Ioe, manaia foi la ia o tala pe a faaauau tala ia Mataio, seia oo lava i lona faaiuga i lona maliu ma lona toetu. O le tala a Mataio na tapena e Iesu ia le 12 o le faamoemoe e o atu. The Great Commission. E o e fai nuu uma lava ma soo. Ae maliu Iesu ma toetu, e malie le tala o le toetu ma le, aemaise lava le tala lea a Mataio. E tau eseese, ioe, tau eseese laitiiti lava pei o le mea lea e ala ai ona tau ia le toatolu lea o Mataio, Mareko ma Luka, o le au synoptics, o le au sinopi. E tautala tutusa le latou vaai. E i ai lava mea e eseese ai, e le aafia ai la ia Ioane. Na o Ioane e i ai le tusi lea na tatou faitau. E le aafia ai Ioane i le circle o tagata ia ou te taua o le au sinopi po o the synoptics. O le synoptics tatou te tilotilo e fai mai le optics, le mata a pei e amata mai i ina le upu lena e aumai ai ia te oe ma au le pei e i ai mea e tutusa ai Mataio, Mareko ma Luka. A o le tala la lea Mataio, e manaia ina ua oo ina toe tu Iesu, fai atu loa lea lea o le agelu, ioe, e fetaui, a fai atu Iesu i tinā ia, omai e o. Ae fai foi i le talaiga a taitai o le nuu, e fai i tagata ia na leoleo, leoleo tuugamau, omai e o. E avatu tupe ia ia outou ma avatu tagata, fai i ai, e le i toe tu se Iesu. Fai i ai ua Iesu ua gaoia lona tino. So le tala la Mataio, na o faatasi lava tala ia e lua i le taimi e tasi. E o i latou e auina atu e fai nuu uma ma soo e talai le talalelei ua toe tu Iesu. Fai mai le tala a Mataio, ae o le isi vaega lea na faatonu, e o e tau atu, e le toe tu se Iesu. Ae fai mai le manaia la le tala a Mataio, e oo mai i le aso. E oo mai i le taimi lenei. Taua la ia o le feau femulumuluai. O le faamalosi o le feau lea na ave i ona soo. A outou le iloa femulumuluai, le aoga atoa le 3 tausaga na tapena ai outou. Ioe. A faapea e tuu atu outou tou te o e fai le feau ma le galuega lea, ae tou o tou te femisaai i luga o le ala, ma tou le iloa ona toe fai le faaleleiga ma toe. A outou faapena le fetuiai, a faapena lo outou, e pei la outou, e leai ma se eseesega ma le isi vaega lea ua ave le tala sese. Pei ona ou fai atu o le tala Mataio, e tapena ia i latou e o e ave le talalelei, ae tapena foi le isi auvaega e o e ave le tala sese seia oo mai i le aso. Tatou te le iloa loa la femulumuluai. Tatou te le iloa loa ona tatou feoeoeai ma fegalegaleai. Ioe. O lona uiga, o tatou la isi tagata ia e avea le tala e le i toe tu Iesu. Na o atu tagata gaoi lona tino e oo mai i le aso. E oo mai i le taimi lenei. Ioe. O ana feau e te fiafia ai, po ua e feagai ma Iesu. Sa fai ma pologa i tule tatau, po ua maua e oe le lelei. Faafetai molimau i le toto taua o Iesu, ua sisina ai ofu o le au paia e alofa Iesu ia te oe. Ua mulumuluina e Iesu o vae o ona soo, pei o le fuaitua lena o le mataupu atoa lea. 13. Ia, manuia tele ia tiute ma galuega o lenei aso, ia ma le faagasologa foi o le tatou polokalame, ia aua foi lau faafofoga o lenei aso. Ia, ia i ai foi se taua o le tatou faasoa, ia i ai foi se taua o le tatou faasoa ni mataupu o ni tiute, a outou vaai i luga o lau pei ona ou te nofo ma faaulutala lau alamea o le aso. Na fasioti ia le alii aoga o lea e vevesi ai nei le mea. Na fasioti e le i soa i se taavale. Lelei pea ona tatou faamatalatala mea ia, leaga o lea e sau le fofoga o le tagata. E mulimuli lava la, ou te iloa na outou iloa tagata e ana le tala. Na fasioti Tuau e le i soa i se taavale. Matautia ia tuuaiga. Matua matautia lava. Ae ou te le i oo i le vaega lea, e fai sina ou tala fiafia i le tatou amata i le tala fiafia e manaia ai. E fai lau polokalame i le po o le Aso Toonai. Na fai faatasi lava le taimi ina ua ou toe foi e faitau a outou comments. Na ou iloa ai o le faamanatu mai ia logofoga e toatele outou e le mafai ona ou faitau uma atu a outou comments. Na faamanatu mai ia te au le manumalo ai o le alo o Samoa. Ia, o le alii o Carlos Ulberg. Ia pe tasi lea faaiu taatele i le Malo Tutoatasi, o le au Ulberg. Pe o le au Ulberg e toatele ai i nai Vailoa Faleata. Ioe, pei o ina lava e toatele i ai i Vaimea atoa lea o Faleata. Pei o ina e taatele ai le suafa lea, le igoa lea. O le na ou taumatamata ai la i le o le mea o le uiga o lau tala, o se tala fiafia le tulai mai o tupulaga o le tatou atunuu ma faalauiloa atili ai le suafa o Samoa e le iloa tele i le lalolagi. O le alii o Carlos Ulberg, ae ou te le i alu ese ma Samoa, o lona tamā, o lona tamā le alii sa fai foi ma siampini o le heavyweight i si e le i taimi, e le i tele se taimi. O lona igoa na taalo i le vaitaimi na, o le alii e suafa ia Don, o Don Ulberg. Lea ou te vaai atu pei o lea e faaigoa mai o Sao po o Sao. A o le igoa na taalo ai le alii lea, outou uma la ia e tou te iloa le mea lea ou te talanoa atu ai. Leaga o le vaitaimi tonu lena o lea foi e, ioe. O Don Ulberg le suafa o le alii sa fai ma sui foi o Samoa i le taaloga lea o le faipelega i le heavyweight. Ou te iloa le heavyweight na i ai ia Don, le tuaa o le alii lea o Carlos. Ioe. Tai faapea uma foi la lona foitino mai, umi, maualuga, sao, ioe, slimy tino. Ae tasi foi lena tama iloga o le tatou atunuu. Taaloga lea o le faipele, ae lea ua tulai mai lona talii. Ua le alu la i le boxing. A pei ese foi la ituaiga boxing lea alu i le vaega foi e pei se martial arts. Le taua o le UFC. E alu faatasi le kiki, alu so o se mea e alu, e alu le pii, kiki, mea uma faapena. E le o le kickboxing foi. E pei e more danger atu le taaloga lea. A o lea foi la e mau tala, o se taaloga tupea. Ioe. Ae o le fiafiaga fai ae i le loto, o le tulai mai o tatou tama fanau. Ia, pei o i le taaloga lea sa i ai se alii ua litaea o le alii o Mark Hunt. Ia, o i ina foi po o se vaimea o Vaitoloa e sau ai foi lea faaiu, i ina i Faleata. Faapena foi la le suafa lea, le faaiu lea o Ulberg. O le alii o Carlos Ulberg, ia o lea ou te vaavaai atu pei se Maori lona tina, a o si ona tamā. Ia, o le alii lea ua ou faailoa atu e suafa ia Don Ulberg, o le heavyweight a Samoa. I le vaitaimi lena, le taimi lea e sau ai le alii mai Niu Sila. Sa fusu atu i Niu Sila i le vaitaimi lena i le heavyweight. O Raeli, o Raeli, Raeli, Riley e po o Maeli ua galo ia te au. Na le fusu ala ma Don, le tama o le alii lea, te matamata soo ai lava i ina i le fale, fai i ina i le fale o Saina, i fea foi, i ina i Taufusi. So, ia, na ta matamata i nā aso i le alii o Don Ulbrich. Leai, leai Amelia o Ulbrich o le Samoa. Ioe, o lona tinā o le o lona tinā le Maori, a o lona tamā o le Samoa. So, o se tala fiafia, e uma atu lau polokalame i le aso Toonai, aua o le aso Toonai na fai fusuaga. Ioe. Ae taua mai ai la ia le manumalo o lea foi alo o le atunuu, le alii o Carlos, ia ua 35 le matua o le alii, 35 tausaga, ua matua. Compare i lana, ia, e le pei la o le alii o, masalo e laiti te isi foi lava le aualii e fusu boxes o le alii o ai, o Jai Opetaia ia ma Joseph Parker. Te iloa e laiti lai, ioe, ae foliga laitiiti lava la se alii. Manaia lona foitino, manaia lana tapenaga, ia, e manaia foi lona loto e loto tele, e toa lona loto. Ioe, ia lea la ua vaavaai foi i ai le lalolagi i lea foi ituaiga i le UFC. Ia ua vaai i ai le lalolagi, a e leai sole. Ua i ai le mea tusitusiga na ou vaai i ai, le fesili ai le tagata papalagi, pe se tagata Samoa le tagata lea. Ioe. O le uiga o le tala e faafiafiaina ai tatou, e moni lava o tagata mai i lo tatou atunuu. Tasi lea mea e tatau ona tilotilo i ai tatou o lo o faamuli mai le atunuu. O tagata nei, o fanau o le diaspora, po o le diaspora. Tagata ia ua omai i fafo nonofo ma fananau ai. Ioe. Fananau ai. O le mea lea e le aoga le tatou talatama tatou i le atunuu a ia, a ia o tatou faafetaia ia faiga matalasi a le Atua na mafua ai na migrate o tatou tagata. Na mafua ai na tuua e tagata Samoa ia le atunuu pele ia i latou ae faimalaga. Lea la le tatou ese pei o le Peretania o le disperse. Ioe, lea sau ai lava ma aumai le tatou le upu o le diaspora. Ina ua tatou agai mai i fafo ma tatou nonofo ai. Ia o le tamaiti la ia e toatolu tamaiti na fananau uma i fafo. Joseph Parker o Niu Sila. O le toalua lea o Carlos ma fanau foi i Niu Sila. Ia o si alii o Jai Opetaia, fanau i Ausetalia. So o le mea la lea e tatau ona tatou faafetaia uma ai. Leaga e le gata ina omai le diaspora nonofo i fafo, ma tausi atu lo tatou atunuu i Samoa e ala i le talafo atu o tupe i lo tatou aiga. Ioe. Le gata i lena, ia, a o lea foi e fananau alo ma fanau i fafo, ia, ma tulai mai tulaga i le taua, a o atu tamaiti nei, ia vaai, tiga na, ailoga pe na oo le tamaitiiti i Samoa, a lea ta te vaai atu ina ua malo, e tu mai sisi le fua Samoa ma le fua o Niu Sila. O le mea e tatau ona faafetaia ai e le tatou atunuu. Ioe. Tatau ona faafetaia e le tatou atunuu, ia e pei foi o lenei atunuu o Amerika. O le tele foi o isi tamaiti faamanuiaina i taaloga i inei i Amerika. Ioe, o tamaiti na fananau i Amerika. Fananau i inei i lenei Malo, ia ma lauiloa ai ia Amerika i le lalolagi i mea tau taaloga, aemaise lava le football a faa-Amerika. Ia, no ta sau i nei o pei atoa tele lava ni tagata Samoa i lena vaitaimi. Ia, na o si alii o Jesse Sapolu, lea ua seiuli nei, ia, sosoo nei ma le Mark Tuinei. Le taimi na e le i, ailoga ua atoa se 10 na vaitaimi. A ua ala le taimi nei, ia ua lau i Samoa. Lau i Samoa le NFL. Ioe. O le uiga na o lau tala o le Samoa saili malo. Le gata foi lea, ua faamanuiaina toatele o Samoa i nei, tagata fai pisinisi, tagata atamamai i aoaoga, Ioe, ia pei foi la ona outou faalogologo mai ia le tamaitai lea o lo o ia vaaia ia le vaegaau a lenei Malo, Malo Amerika. Ia o le, o ai foi le igoa o le tamaitai, Tulsi, Tulsi lea o lo o na tofia e le, ia, le gata o le mea tau taaloga, a o lea foi ua oo i mea o tofiga faale-Malo i lona tulai mai i lea foi vaega. E pei o se tala e amata ai lena tala fiafia, e amata ai lau polokalame ia aua lau faafofogaaga Samoa i lenei aso. Ae e i ai mea alai ona ou, ioe, na ou taua le pei o i ina lea ou te faamamafaina i lau polokalame i le aso nei, fasioti ituau e le i soa i se taavale. Lea ua tatou faalogologo uma lava, lea ua aumai le faaiuga tusitusia a le tamaitai o Judge Kalasa Atoa Saaga. Lana faaiuga tusitusia foi lea lea e tomumumu ai lava le HRPP. Ioe. Lea e tomumumu ai lava le HRPP fai mai na fai mai foi lava, na fai mai foi e 3 aso, fai mai foi e 4 aso, fai mai foi e 5 aso, fai mai foi i le vaiaso lea. Ioe. A lea ua taunuu. O ananafi, pei uma o ananafi faatoa out mai ai loa. E sau ai la i totonu ma le isi vaega lea, o le fautuaina e Judge Saaga se suesuega tutoatasi. Lea pei e faamamafa mai e le alii, ou te le o iloa tonu po o le a le mea ua ala ai ona faamamafaina mai. O le fautuaina e le o se faatonuga. Ua fautuaina mai e le tamaitai faamasino ina ia faia se suesuega tutoatasi i le maliu ai o Ituau ma le tino. A lea ua tatou vaai uma i luga o upega tafailagi. O lo o faia le interview lea a Tuilaepa. Ioe, o le a le interview a Tuilaepa? E le i soa se taavale. E le i soa se taavale le tama lea. Na fasioti, fai mai na fasioti, faalogo i le faiga o le tala. Ta'u ai, e tou te outou faafogafoga outou, e sau le gutu ai, o le gutu o le toeaina lea. Ioe, o fea la a sue ai le oti o le tama lea? O i sa fai le pati, sa i ai le tamaitiiti lea. Ioe. O le a le taimi na savali mai ai fasioti? O le tala fai mai na fasioti, na tau mai fai mai na fasioti talane o le falesa Mamona. Fasioti i luga o le falesa Mamona. Na avifo ai lea i lalo. O ai na avifo? O ai na avaea le tino o le tamaitiiti lea i lalo? O ai? A o lea tau sue ni molimau o le mea. Afai la iloa e Tuilaepa tagata na saesae ifo le tamaitiiti lea i lalo, iloa foi la Tuilaepa le tagata na fasiotia. A la le mea le taki atu sao iloa ia i Tuilaepa. Leaga e tusa pe fai mai o aga assumption, o le case e le faia ai ni mea e tau ni makemakega. Ioe, leaga o lana tautinoga. O lana tautinoga. Ioe, o fai mai, na fasioti i luga i talaga o le falesa Mamona, na ave le i lalo. O le fesili, o ai na ave i lalo? O ai tagata na ave i lalo Tuilaepa Sailele? O ai? O ai tagata na fasiotia i luga, taatia ai le fasioti leaga o lea e tau suea. A o ai la pe na fasioti lava faataavalevale ifo i lalo? Ua fai mai pei se matie, a o luga o tagata fale. I lau faalogologo i le talanoa a le toeaina, pei ia sa i ai. Pei ia sa i ai. O lona uiga, e tatau la ona tulituliloa Tuilaepa. E tatau le faamasinoga ma i latou lea la a faia ia se suesuega tutoatasi lea. Avatu Tuilaepa, faamatala lea. Ma toe faamatala, leaga taua le timing. E taua le timing. Taua tele le timing. Tago vaai pe mafai ona ou toe suea le video lea. Tu vaai pe mafai ona ou toe suea le video lea. Na lafo mai le tagata ia te au. Ia, le la ua ou le maua le Ke faalogologo po o lea. O lea la na fasi oki, oki i tafatafa o le o le foi o le fale la e ua fale sa Mamoga. O la e tu i tafatafa o le o le o le Maota Samoa. Ah. A o lona uiga la e le i le matou faigofie lava ona tilotilo i ai. Maua le ataatoa o le gaoiga o fasi ai. O le tiai o. O le tulaga la lena, lea e a foi e matou tietie ai. Ua matou tietie i le iuga lea na fai. Ona ua uma ia suesuega a leoleo ma molimau ai tama lea, fai mai na vaai i ai. Ae o atu leoleo e faasino le mea na tuai, na te le iloa atu, e tu i lalo lea. E te le iloa atu le, ia koe, lea na maua. E, na mao lea le avatu na whaama, avatu tama le se suesue, ua ua avatu na whaamatalaga. Ua la atu le ala aute. Na mea la te le iloa le mea e mea e nofo ai. A la e faalafi e la auli o i le faletalimalo. Mea uma ia lea na mau ia. E le gafa la e faalafi na, faalafi uta i ma e fea mai lima. Koe faalafi i official o le foi o le latou Fofoga Fetalai. Lea na maua ai. Loia. Official loia o le Fofoga Fetalai. A lea la e tetele mea ia e aafia mai ai. O la e silafia e le ia lea foi, ae musu e gaga, e musu e gagasolo ia le alii lea e avatu e pue atu e leoleo. O kilia mai lau faalogo. O lea la e ma, o le mea lena e maokiofo ai le iuga lea. Ma o lea foi ua taoto le matou, o lea matou faatalitali, ia fai se iuga faasalalau, faasalalau mai ua uma ona tusi. Ae le oo mai nei matou te le i vaai i se mea ua tusi. Ona matou faaaoga loa la, o le a matou, o le a matou ave le matou talosaga. E tatau ona Toe suesue le kesi. Toe suesue le mea lea. O sau mea. E ke ika fua o sau mea. Ia o lena, o le le na lafo mai Sa au e faafofoga, e faafofoga. O lea la na fasi oki, oki i tafatafa o le o le foi o le fale la e ua fale sa Mamoga. O la e tu i tafatafa o le o le o le foi Maota Samoa. Ah, o lona uiga la e le matou faigofie lava ona tilotilo i ai. Maua le ataatoa o le gaoiga fasi ai. O le tiai o. O le tulaga la lena, lea e a foi e matou tietie ai. Ua matou tietie i le iuga lea na fai. Ona ua uma ia suesuega a leoleo ma molimau ai tama lea, fai mai na vaai i ai. Ae o atu leoleo e faasino le mea na tuai, na te le iloa atu, e tu i lalo lea. E te le iloa atu le, ia koe, lea na maua. E na mao lea le avatu na whaama, e avatu le tama lea se i suesue, ua ua avatu na faamatalaga. Ua la atu le ala aute. Na mea la ou te le iloa le mea e mea e nofo ai. A o la e faalafi e le auli o i le faletalimalo. Mea uma ia lea na mau ia. Mau ia. E le gafa la e faalafi na, faalafi uta i ma e fea foi i Vailima. Toe faalafi i ofisa o le foi o le latou Fofoga Fetalai. Lea na maua ai. So ia. Ofisa o loia o le Fofoga. Ia, o lena. Lea la ua tatou vaavaai ma le totoa i mea ia. I manaia lou fai ma e faalogologo mai i ai i le siufofoga o le tagata o le faia le tuuaiga. Ia, o le a le isi ituaiga tala tatou te ioe, tatou lea ua i luga mai o le mea lea ou te tuuaia ai tagata ia e faatalanoa le toeaina lea. Le iloa lelei lava ua uma le faamasinoga, ua uma le na aumai lea, lea na fesili nei, lea na fesili nei i le mea o faaiuga tusitusia. Mea fou lava, uma na ave i ai le fautuaga, uma na fai i ai le tala a le faamasinoga. Outou silasila la outou i le mea lea na fai nei. Lea ua toe discuss, toe discuss atoa lava e le toeaina ia le ia le tala o le faamasinoga. Ua matuai taatia i o le faaiuga a le faamasinoga, ae toe sau le toeaina lea toe faamatala ia lana ia foi. O le mea sili la na matuia, o le mea o lea ua ona aumaia na fasioti. Ona ave lea o lona tino fasioti, o tou vaai i le faiga a le toeaina o le tala. Ma o i i le mea lea, ua tatau ona loka. Ua tatau ona loka. Ma aua ne i misi mea ia faamolemole lau Afioga i le Palemia a o faalogologo mai. Afioga i le Tamaitai i le Ofisa o le Loia Sili po o ai se loia o lo o fa. E taua ia o le mea lea. E taua ia o le mea lea ua outou faafofoga mai nei i ai. O le a? O le oti o le tama lea. Ia se vaai le leva, lea ua 5 tausaga o saili le hit and run. A o lea na tautino ai i le faalogo i le tala a le tinā a le tama lea, Ituau. Faalogo mai tua i le latou fale o pao atu le mea le soa le taavale. A o lea la na fai mai ia Tuilaepa, e leai e le i soa se taavale na fasioti. Na ave loa lea i lalo. O le fesili ia Tuilaepa, o ai na ave i lalo? Afai pe na fasioti i luga o le talaga o le falesa, o ai na ave i lalo? E te silafia o ai na ave i lalo? E te silafia o ai na fasiotia? Ua le pe, e ala na e taua i le fale o Laauli. O na, na ala foi na e taua i le faalafi a Laauli. E taua ia o le time frame, e taua ia o le taimi. A faapea la o se faamasino, le a le taimi na faalafi ai e Laauli ia le tama lea? Na e mautinoa na faalafi e Laauli. A o le a foi le motive, le a se motive nei i, ua na ave foi e leoleo. Muamua ave e leoleo faalafi. Na muamua ave e leoleo. Lea na tatou faalogologo uma, na muamua ave e Sam, faatoa matala i loa i tua Sam, sau loa Sam faatoa alu ia Laauli. Uma na alu ia Laauli e le faamalieina lava. Sau loa apa loa i le tautai ae. Lea na alai loa na lautele le vaai, ia ma iloa ai loa e le lalolagi seia oo. Ia, la feita nei la tagata i le faatalanoaga i le tautai ae e Asiata o sia foi alii. A o lona uiga, ana le faatalanoaga nei, e leai lava la se case e tupu. E fiu lava la le Laaulialemalietoe e toe taualaga ma leai se mea. Leaga o le taimi malolosi lea, o le mea sili na mataga, o lea e tumalo le FAST. Tasi lena mea sili na ogaoga. Samoa a tatou toe nonofo lelei ma toe auiliili lelei, ma o tatou vaai i mea ia e tau o sootaga, ma le toe sainia o le mea lea e faaleiano ai i tagata mai le amataga. Ioe. O lea, le mea lea e tau o le harmony, faaleiano ai i tagata. Faale-iano ai i ai tagata. Lea la ua tatou vaai i le ogaoga o le mea lea. Mea muamua, e tumalo le FAST. Tumalo, la ia latou le Malo. Ae le ia latou le control ina o le Police Department. Tasi lena mea sili na matautia. Ioe. E afua i sea, na tatou olo la i le taumafai e connect upu ia na fai tautala ai Limoni. O le matou manulauti, o le faaleaga o le FAST mai le amataga. O le matou anavatau lena. Once na faiaina ai, na faufau mai loa i ina le mea lea. Ka te i le maoga o lea mea o le Harmony Agreement. Ioe. Fesili atu ia Fiame, e lelei lava le tatou talanoa pea lava pea i mea ia. Ae fai mai Fiame, ou te le i sainia se Harmony Agreement. No, I didn't. But what I signed, what I did sign, o le a? Deeds of Settlement. Ia tasi na mea kau tilotilo i ai, fai ia Fiame. Le a le eseesega? What is the difference between these two? Harmony agreements and the deeds of settlement. Come forward, you tell us. You tell Samoa what is the difference. Ioe. Leaga o lea pei ua toe lautele le vaai, toe agai i tua ona o lea pei o lea ua aumai e le Faamasinoga ia faia se faamasinoga tutoatasi. O le lapataiga, o le fautuaga ua fautuaina ai e Judge Kalasa Saaga ia i latou nei. Leoleo, faia se sailiga, po o se sailiga faapitoa, po o se sailiga tutoatasi, leaga o le upu lena na aumai e le o le faapitoa. E lelei a tatou o i upu, upu i le upu e manino ai. O le upu lea aumai i le faaiuga tusitusia lea, suesuega tutoatasi. O ai la e faia suega i sailiga tutoatasi? Ia vai lea ua iu ai na request mai le mea na taumafai atu ai ia le ia lio faataumalama. E leaga o le mea la na tau o le suesuega tutoatasi i lau lea vaai. Mea na lea na taumafai atu ai ia lau lea fesoasoani, fai se suesuega tutoatasi, e le o ni faufauga. A lea ua toe apa i ai ia le faamasinoga. Na lea ua toe aumai le faamasinoga, fautuaina ia faia se suesuega tutoatasi. A fesili la ia lio faataumalama, le a le uiga o lea suesuega na e faia? Lea na moli ai oe, lea ua sau le e mama i oe, mea tau defamation, o mea tau foi faufauga, conspiracy, leai se isi o latou e lavea ai. Leai ma se mea e faamaonia. A ua tatau ona toe vaavaai, aumai pea Fiame, na o Fiame e manino lelei malamalama i le eseesega o mea ia e lua, harmony agreement. Afai na te le i sainia se harmony agreement, the only thing she signed, o le mea lea o le deeds of settlement. Leaga e oo ia te au ke le o malamalama. Ke le o malamalama. Tailo ia oe po e malamalama ai. Ae po le a ma le, leaga e ese sa terms o le faamatalaina o mea nei. E lelei ala le sau o le tamaitai na faaaogaina upu ia, faamatala ia Samoa. Le a le mea na e sainia? Fai mai foi te le i sainia se harmony agreement. Le a le eseesega o le deeds of settlement ma le harmony agreement? Se i e faamatala mai i Samoa. Le mo ke malamalama i upu. A o lona faaaogaina e afua ai na e sainia le mea lea instead of this one. A o le uiga la o lau tala, pe a ua ou taumafai e connect ia dots agai i le tala Limoni lea na sau fai i Australia. O le matou anavatau, o le matou manulauti a le HRPP mai le amataga talepe le FAST. Na sau loa lea i Harmony Agreement ia, ua toe fall back Fiame ia Tuilaepa. Toe fai le feagaiga lea. O i lea ua tatou vaai i ai, i lea, o mea ua leva ona fafau. O le manatu o Tuilaepa ma latou, o le fafauga o le mea lea e amata mai ioe, to destroy from within. Destroy mai totonu. E le la na tatou vaai i ai. E pretend ia Fiame ma lana tala na fai ia ia le ia ai foi Faualo ma Lealailepule. She knew very well what is going on, what was going on. Ioe. Malamalama lelei. Manatua foi si ana faamatalaga na fai, e le o i inei i le Palemene e fai ai ni ulu faaaiga. E le o i inei i le Palemene e fai. A o le taimi titie ae lena ona amata ona aliali mea ia. Ioe. Alu alu lava malepe. E malepe ane i fea? Alu alu lava vaeluaina. Vaeluaina faafefea? Lea foi ua toe amata le mea lea a Limogi e fai mai, lea matou te talanoa ma sui o le FAST. Lea matou te talanoa ma sui sinia. Sui sinia a le FAST. Tala na Limogi lea fai nei. A sou amata pea, sou talanoa pea i le mea lea. A outou matau mai lau polokalame, ou te le o fai atua se tala, o lea ou te counter-ina ia le tala lea ua aumai e le toeaina. Lea ua outou faafofoga lea ua play atuga le. O le manatu o Tuilaepa, sailele, e le i fasiotia. Ai e le i lavea i se taavale le tama lea. Na fasioti. Faamolemole le faigamalo ma le faamasinoga ma leoleo, aumai le toeaina lea. Faaauau, leaga o le talanoa, tala fou nei lava ina ua uma ona ave i ai le lapataiga. O le a le lapataiga? Aua ne i e toe taua, aua ne i e toe afea le suafa o le Palemia. Ia se vaai la i mea lea e fai. Lea ua makalakala uma mai ma isi upu e le tatau ona makala i ai. Ioe. Mea muamua, fasioti i talane o le falesa, mamona. Lona lua, i talane o le fale sa ona mai ai, ona mai i le pati lea. Ia sa fai le fale o le Maota Samoa. Tolu, ave Laauli faanana, faalafi. Ae mea le taua ai le mea na ave foi i leoleo faanofo ai. Seia oo lava ina pa le paketi a leoleo ma le toe mafai ona toe faanofo i se pa. Le mea le taua ai le mea na. O le mea sili na leaga, Samoa lea ua aumai le faaiuga. Lea ua aumai le faaiuga. Tusitusia ia ma le saunoaga mai luga i le taimi o le potu faamasino. A lea ua i fafo ia tusitusia. 197 pages lau pepa o le tusitusia. O lea ou te fia faamaonia, leaga e ese foi lau faalogologo atu i tala ia na sau mai Samoa nei. Ese foi lau faalogo. Ioe. E ese lau faalogo i le aofaiga o soligatulafono a le toatolu lea. Ioe. O lea sau e 16 solitulafono Sam. Na o le tasi lava na le, ioe, na le faamaonia, ae 15 na faamaonia. 4 tamaitai o Sivai. Ioe. 5 ia le tamaitai o Lise i moliaga ua le faamaonia, ae tasi le moliaga na faamaonia. Le uiga e fa, e tasi lava le moliaga lea e i ai Lise. Ioe. O le alii o Samuelu e 16 moliaga, mea tau fabricated evidence. Ae faamaonia 15. O le mea lena, o fia maua sau kopi o le mea lea sole. Fia maua sau kopi o mea ia. O lea e aumai e TPO Tagavaia. Faamaonia le 15, including le faasoesa ma le tau faasese faapea le tau faaleaga. Moliaga ia 15 o lea o lo o, ioe, ia le alii o Samuelu. Tasi le moliaga e le i faamaonia, ioe, o le taupulepule e faia o le amiotonu. O Lise e 5, Solofua le 4, ae toe tasi la e, Se vaai. Ia pei o lena, mai le 197 pages o lenei tusiga. A lea foi ua faalogologo atu ua agiga i luga i Tuilaepa. Le o le fai e apili le mea lea. Talofa e sole. Talofa e ia Tuilaepa ma ona moomooga. Kou vaavaai outou i moomooga o le toeaina. Leai ma se vaega, seiavagana ua e alu Tuilaepa, fai ni au moliaga fou a oe a ia. Na e i ai lea o sou aia e te tago e fai sau apili. Ae le o le o leoleo fai le latou tagi, ioe, tago tagi atu ai ma limoni, ae oso faalava atu ai fua ma oe. Le a le mea e te alalai ai fua i le case a le tagata ia? O le a le mea e te alalai ai fua i i? Na e talitali fua i tusitusiga a le tamaitai faamasino, ina ua aumai 197. O taua ai sau tagi i pages ia. Tuilaepa, sailele. Na i ai sau tagi na o taua ai lou suafa. Ua ala ai na e tau na e tau faapea e te alu e fai sau fai sau le faamasinoga toe iloilo. O i ai sau tagi, na fai sau tagi. Ioe. Taatia, taatia leaga o le mea lena e i lima ma aao o le tamaitai Loia Sili. Pe mafai fai se, ioe, toe iloilo a leoleo ma latou. Ae ou te talitonu, mai pages ia 100, oka, oki atoa le tele o leoleo ma latou. Sau atoa lava ia le accusation lea na sau i luga o Lio Faataumalama, le afioga i le alii Palemia, ia ma le alii o Faimata, Fepuleai Faimata. Sau atoa leai se tuuaiga i le mea o le defamation, conspiracy, lua mea o le mea o le tau faaleaga lei ma le mea o le tau pulepule, faufau. Kogi atoa i le aau. A o i lea na tele i ai molimau a leoleo. O i lea na tele i ai molimau a leoleo. Ae ua ala ona ou toe pai i le mea lea, Samoa, leaga o le matou aso gafua lenei, uma ona talanoaina i nisi vaega. Ae ala ona ou toe pai i le mea lea, o le upu lea ua gagana ai Tuilaepa i luga o le social media. E le i lavea i se taavale le tama lea. Na fasioti i luga i talane o le falesa Mamona, na saesee ifo lea i lalo. E tele lava ni tagata e tatau ona sue e leoleo, tatau ona fesili, avatu Tuilaepa, toe avatu Tuilaepa e toe faatu i luma o le faamasinoga. Ua toe fai sana tagi ma fesili i ai, na faafefea ona e iloa na fasioti tagata? Lea ua e iloa lelei le location na fasioti ai. Na e taua, tautino, talane falesa Mamona. Fasioti i ina, na ave lea i lalo i i le mea lea e i ai le... Le a la le mea e faasima ai i i le mea? Ae le ave faasima i le mea na fasioti ai. Ma la e i ai le fasi pei se tuugamau na e fai i ina i Kalani le mea lea na oti ai le pei se maka foi lele. E le taulia le mea na maua ai le tino, ae taulia le mea na tupu ai le faalavelave, le mea na fasioti ai. Leaga o i le mea lea faasima le maa lea, o lea faapea na maua ai le, o i ina na soa ai le taavale. A o lea sau Tuilaepa fai mai le na fasioti i luga i kalagi o le falesa Mamona. Samoa a tatou nofonofo i mea ia, avatu Tuilaepa e fai sana faamatalaga, fai sana tusitusiga, sana tatusa nofonofo, o lea ua uma ona fai le faaiuga a le faamasinoga, aua, aua, ua tapu oe, ne i e toe afea le suafa o le alii Palemia ma le suafa o le Minisita o Aoga. I ni au faamatalaga, o a lava pe ke tautala sao, pe ke tautala pepelo, o le faaupuga, e sa. E tapu na i e toe fai se tala. E le o fai mai le faamasinoga, pe se tala pepelo, pe se tala faatupu, pe se tala ioe, tau faaleaga, leai. O le upu, aua ne i e toe afea igoa o i laua ia, i so o se tuaiga tala e te. As long as you mention their names, you will be in trouble. Ioe. E le o faapea o faamanino mai, aua ne i e toe tau faaleaga. Aua ne i e toe talapepelo. Aua e le o fai mai faapena le faamasinoga. Pau lava le tala, aua ne i e toe afea i laua i ni au faamatalaga. Pe se faamatalaga sao, pe se faamatalaga faatupu, po o le a lava le ituaiga faamatalaga, aua ne i e toe mention ina igoa o tagata nei, seia oo lava i le taimi e lauina ai le. Ioe. O i la, e le tatau ona nofonofo ai le tatou faigamalo i mea ia. O lea soli foi e Tuilaepa lea Tulafono. Soli Tuilaepa, e tatau foi ona avatu ai ma le isi tagata lea e fai le interview. Leaga o i latou nei, o lo o faia ma faaosooso o le toeaina lea e pepelo. Pe a tatou faamatala i upu tonu ma upu sao, o le o tagata nei, o lo e ala na o interview, e faaosooso le toeaina e pepelo. O lona uiga, e tatau na avatu ai ma i latou uma nei, se i faatu luma o le po o fea le mea lea o lo o agai ai a latou pepelo. Ioe. Ia, Samoa, ese le mataga o ia faiga. Ese le mataga o nei faiga faapea. Ua fiafia ua toe maua le mea lea na lafo mai le tagata ia te au. Ua toe avatu i luma. Ona ou manatu au o se mea ua leva. A ua te i nei lou toe faalogologo atu nei, o lea na te taua le talitalia o lea foi. Ua uma le faamasinoga, ua aumai le iuga a le faamasinoga. Ia se vaai la e fai nei, ua uma na, o le tali o le faamasinoga lea na aumai ai ma le fautuaga. Ioe. Se vaai. Se vaai outou i le faaletonu o le tatou Tuilaepa Sailele. E fou nei ia le mea, matuai le amanaia e Tuilaepa le tapu na faia mai e le faamasinoga. Aua. Aua ne i e toe afea le suafa o le Palemia ma le Minisita o Aoga i ni au faamatalaga po o fea lava. Ioe. Ia se i tatou vaai la i ai Samoa. Ioe. Maua se uma mai lau kolegiga analeila. Te savali mai loa i totonu o le fale, faitotoa o le fale ae tatagi lau telefoni. Maua ai se ma feiloaiga ma le foi o lou vevesi ai nei foi le Malo o Samoa. Fai mai si alii ia te au. Uso, oka se vevesi o nei, aemaise le department o le, ia si alii o lio faatau, faatau malama. Ioe. Maua se ma avanoa analeila e maua se tou avanoa e talanoa mai nanei le tautai ae. Ia lio faataumalama ia i le tautai ae. Ona maua lea o se ma talanoaga i le Aso Lulu a matou i nei Amerika, o le uiga o le Aso Tofi a outou i Niu Sila ma Samoa ma te talanoa atu ai. A o nanei, ia, o ane matamata i le tautai ae, na e faamatala ai foi i sia alii. Tasi lenei tagata o lea matuai tele tala a le Malo, a le au ulaleaga ia o lea o lo o fai ai. Ua pei ni faamasino tagata. Ioe. O le uiga o le tala, ana sau nei e faamalieina Tuilaepa ma latou i se tala a le faamasinoga, ia na tatou vaai foi lea i ai. Na tatou vaai foi lea i ai. A o le a le mea lea ua aumai? Ua le faapena. O le mea tatou te tilotilo i ai, o le a se vaai a le faifeau a Talasa ia Talasa? O le a se vaai a le faifeau? O le a foi le faifeau lea lea na laua le, lea na faapea mai e malaia le faatuatua i le Atua Samoa tasi. Le faifeau e suafa ia Samoa Unoi. Ioe. O le a se vaai a le faifeau lea ina ua avatu le faaiuga? O fea o tu ai lona faifeau ma lana mamoe ua ia faia le faaiuga tonu ma le amiotonu? Ua le vaai ai o ia o lona taitai faafaifeau i totonu o le Ekalesia, O le isi tagata, leaga pei o i ina sa faitau uma i ai, e oo lava i tagata o le FAST. O le popolega, o le mea tau sootaga, peitai ua le faapena. O le a la se vaai a Samoa Unoi, lea na laua ia le manatua foi le tala a Samoa Unoi na fai. E malaia se Vaega Faaupufai. Sole, se le matautia o ia upu. Oka o kae sole. Ae sau i le fofoga o le faifeau. Ou te fiu e tau faamatala. Ou alu foi o suesue ma ou saili ma ou vaai, po o le a se vaai a le Tusitala e tusa o lana tusi na faitau ma ia aumaia ai le ituaiga mea lea. So o se Vaega Faaupufai. Te o tautala mai le Tusi Paia i isi Vaega Faaupufai. Ioe, ae leaga o upu ia na sau i le fofoga, faifeau lea. O lana mamoe talasa atoa saaga. Ioe. Le a la se vaai? Samoa Unoi lea sa na ia fetuu ia le faigamalo po o le vaega FAST. Ua ia faamalaia. O lea la ou te fia iloa, le a sana tala? Ua feiloai ma lana mamoe faamasino. Ia po o le a lava, pe sana mamoe, po o le a se latou va faale-aufaigaluega. Ua alu e manino lava. Lea foi na molia limogi e loga i ana tala ia tau faaleaga i faamasino. Uma atu le faamasinoga ae toe omai tagata faaali lo latou atamai. Ua pei e sili atu lo latou iloa i le faaiuga na faia e le tamaitiiti. Ia lea ua aumai le faaiuga tusitusia. Lea ua aumai. O la ia e fai i ai se tou limoni, susu ae fai sau, fai sau, ioe, e alu i le Court of Appeal, fai sau suega, sau suesuega toe iloilo. O e fai. Tuilaepa, leai ma sau pisinisi e fai ke alu e ke tautala i mea ia. That's none of your goddamn business. Yes. Ke le i, ke le i, ke le i fai sau pau lava lea o lau mea e fai i, o lou oso, e oso foi faaoso le tou vaega e ave le tagi tou te faalavelave ai i o i le Falealili muamua. Le tou amio lea o lo o faia nei. Ioe. O le aga la lau polokalame le fai atu, o le aga. Ia o le ga. Faia lou leo ma lau tautua ma faleaoga ia te outou. Mataga. O le matuai mataga o le tulaga lena tou te i ai. Ioe. Ioe, ioe lena. Ae ou te taumafai e pei o le uiga lena o lau tala. Toe foi i tua lau talanoa i le mea lea na alu ai Limoni i Ausetalia tau i tagata ma aumai le latou live i luga o le latou manulauti o le faaleaga. O le taua ia o mea ia. O le manulauti po o fuafuaga mamao po o faufauga a latou faaleaga le FAST, le nofoaiga a o tulai mai Fiame. O le faaleagaga lau i, o le toe fesootai o Fiame ma latou. O mai loa Fiame ma latou, ma Tuilaepa ma latou nei, tofi le latou Fofoga Fetalai. Ae o e taumafai e sack le Fofoga Fetalai. Ae omai latou e fai le latou... Tou vaai la outou i le mea tau o le faufauga matautia a tagata nei. A na le tofia se latou foi, se latou Fofoga Fetalai ma tofi se latou Sui Fofoga Fetalai, e tau feoloolo mai. Ae ona ua o tofi ma tau tino ia Samoa, o le latou matafaioi tauave, o le faaleagaina, ioe, fou malo. O le fou malo, sili lea ona matautia. They tried very hard to destroy the FAST from within. Ioe. Ka taumafai e faaleaga mai totonu. Ae oso a, oso a i le tumutumuga o le Palemia o le Malo at a time. Tou silasila upu Samoa i le matautia o mea ia. E aoga mea ou te talanoa atu ai, e moi o nai mea tuai, a o mea ia, tatou te toe vaavaai totoa i ai. Ioe. Toe vaavaai totoa i ai Samoa i le matautia o mea na fai e tagata nei. Ioe. Matuai matautia o mea na fai. E tou te iloa outou, matuai regret. Ua matuai toe salamo lava Fiame i le taimi lenei. Tulou le tala. Faualo, Olo, Wayne, Soalo, o ai ma le isi toafa ia o Lautimuia, Lautimuia lea toe oso mai i le palota. Aua ana sao lana mate, he's still a Minister of Finance i le taimi nei, pe ana nofo pea i le faatuatua i le Atua Samoa Tasi. E faapena foi i si au uo, lau le, ioe, aua te ita lau uo, Faleomavaega, faapena foi ia te oe. E le o pe faapenei o le te Minisita o taaloga. Ioe. Vai tiga na ou iloa o lau uo pele o le uo mama i ai. E maualuga lau vaai ia Samoa atoa. Ioe. Faapena foi ia Mauu. Taatia ia isi aualii leaga o lea e fou e le i faapea na FAST muamua. Lea ua faamagalo uma e le FAST supporters a outou lafoga. Aisea? Ina ua outou salamo. Ua outou salamo ma outou iloa le mea e tatau ona fai. So, a o outou ia sa i le FAST muamua, o le a le magogi alii Mauu? O le a le magogi e toe magogi ai ia mea? Ioe. Ia pe toe pau na o le sui ai ma se isi sui sa i i lea ua toe foi atu. Ia o lena, e lautele lava lau vaai i le salamo o le mea na faufau e Fiame ma Tuilaepa. Leaga o i tonu tatau ona molia tagata ia i le mea o le ola faufau. Leaga e i ai pine faamau. E i ai pine faamau. Tele pine faamau. Ioe. E se le leaga sole. E se le leaga o nei tagata. A o lau fautuaga lea, lau Afioga i le Palemia ma le vasega o leoleo, o Tuiloka, Tuilaepa, ma le mea lea ua na taua ai, na fasioti e le tagata ia tuuau, ae le i lavea i se taavale. Toe agai mai lau talanoa i le ma talanoaga ina ua ou pai mai lou fale na nei, ia, ae maua le ma faatalanoaga ma le tofa ia Lio faavaivai o manu, ia, po o le alii le itu ia Lavea, ia, po o le susuga foi ia Auava, aua o lea foi faatoa o Auava, ia, o le suafa na sa nofo ai ia si ona grandfather, tama o si ona tinā, le tamaitai o Suia, Auava. Toe tolu la ia nofo ia ua faamanuiaina ai. O Lio faavaivai o manu, Sapapalii, o Auava, Sapapalii, ia ma Lavea mai o i Safotu. Ioe. Matanoa la ma le uso fai mai te iloa oe uso. Ua tele o le au lotoleaga. Ua tele o le complain i lona toe foi mai. Ia, o loo le lo alu totonu i le vaega lava o le level le inspector. E manatu sa ou fai atu i le alii, ia fai mai o la ua maua le komesina. Ioe, la ua i lima o le Kapeneta masalo e release i se taimi lata mai nei. Aua te fesili mai ia te au. Aua te fesili mai ia te au, ou te le o iloa foi. Ioe, a la ua maua. Lea ua i aao o le Kapeneta, masalo pe release i se taimi lata mai nei. Ia, ioe. E matuai ou le iloa po o ai. E le se tala i te ua faapea ua pepe loa lau faalogo, ou te le o iloa, ae ou te musu foi ou te fesili. Ou te, I do respect ia le lakou decision making ioe mo le lena. Ae mo lo outou silafia, ua uma ona fai le filiga ua i ai ia le tatou. A e fesili mai po o lio faataumalama, o lau tali e leai. E leai. Mea muamua, he didn't apply. E le i ai se application. Ioe. E mea muamua na ia silafia. Leaga le toatele lava lea na mananao e alu lio faataumalama. Ia o le tali muamua lena e leai. E le aafia lio faataumalama i le sailiga o le tatou lelei pea ona outou silafia. Ia o lena. O le matalanoaga la lena ma le uso, e le o tulaga lelei ia le uiga o tagata. Na ou fesili i ai i fea? O totonu o le tou department. Ia e faapea si alii, ioe, toatele foi lava tagata o le department e le o lelei, e faanenefu le latou vaai mai. Ia, ou fai atu, ia, ae a se, ia oe lava ia, aua te popole, aua le popole, o le matuai. O i, o le mea le, pei o le tribunal, ioe, o le tribunal, ae na ou fesili la i ai i le ma talanoa muamua, e faapea mai le afioga i le alii, o le tribunal a le leoleo e i ai, na iloa atu lava le pipio, ioe, tofi e le Komesina, leaga foi o le tusa o le mea patino lava lea a le Ofisa o Leoleo. Tofi e le Ofisa, e le alii lea o Sa Komesina o Auapaau ia le panel, saofai ai le panel, toe fai e ia le faaiuga. Lea e pepese nei fai mai le ia tusitusiga a le HRPP lea i ai, o le soligatulafono ua ioeina, ia, ae uma loa e maua loa le tali o le Faamasinoga Tele, e make uma le tribunal lea. Vaai, e manaia le faamanino mai e i latou e manino ma malamalama. A lea e o pepese fai mai ua ua foi, po o le a lava ma le a ua ioeina. A lea, a toe fai atu le faamatala mai, o le tribunal e tofi e Auapaau le panel, saofai ai Auapaau le panel, toe fai e Auapaau le faaiuga. Ua ala. Te fai atu foi la ia e matautia nei mea. Koe sau i, ioe, e molimau, ae uma aega, e iloa aega. Sau e fai lana molimau, a o ia foi e aga le tagi. Ave le faatonuga i tagata e fai le suesuega, tagi, koe molimau. Tolu mea tetele na i ai. Auapaau, logo i tino, aumai e loka. Auapaau, logo i tino Filipo, saili mai i totonu, vaai. Tasi le mea, le faamatala lelei e le tofa lio. O fea ni faamasinoga a le tribunal? Leaga foi e oo mai loa i faamasinoga tele le taulia le tribunal. O mea ia na o le tonu o le e gata ai i totonu i le department, leoleo. E le aafia i faamasinoga maualuluga o le Malo. Mea na e fai atu ai, e uma le tribunal e uma. E uma loa le case atoa le mea, ma ke uma le tribunal. E leai sona toe faaauauina e faia. E le, a faapea foi na guilty i ina, e uma. E faasafua i ina le faaiuga na fai i le tribunal. Ia malamalama ai outou ia tou te pepese mai fai mai po o le a lava ma le a, ua faamaonia le solitulafono i ina i le tribunal na fai. Ia lea ua faamatala atu. E le i fai mai lio mai i le amataga. E le i popole i ai. Aisea? Leaga e once a sau le faaiuga o le lea na faatoa lau nei, e sau e Malo na ia, e totogi i le moana le tribunal. O le mea e gata ai totonu o le department. Understand, understood, understandable. A. E ese sole le malie o outou sole. Ia, o lena. Tasi lena mea o le tasi na mea taua ia o matalanoa lana nei ia o ni galo ia te oe o le aso lulu le a maua ai le ma avanoa ia ma le o te talitonu foi e toe faamatala ai foi lena e lio ia le tribunal lea. Na te toe faamatalaina ai foi ia lea o ia e faia le faatonuga i leoleo e fai le sailiga, toe sau molimau ae maua mulimuli ae e fai foi lana tagi. E tagi le tamaloa toe molimau. O le matautia o mea ia. E le valea la le faaiuga a le tamaitai faamasino na fai. E le valea. Ioe. Pepelo le isi alii na o Ieremia, o Ieremia Sua. Me e le i faigaluega i le po lea na tupu ai le faalavelave. Ae maua mai o i Faleata, tusitusiga a Faleata i le department Faleata, sa faigaluega Ieremia Sua i lena. Kou tilotilo la outou i ai, a lea e taulagi lava le mea na ou iloa ai, e se faamaoni o le tamaitai, leaga sa taumate uma lava tatou ma le concern ia tatou, mea tau sootaga. Ioe. Ia lea tatou te iloa uma o le tamaitai lea ia o le faifeau lagolago i lana ekalesia. A o lana faifeau, o lana faifeau Samoa unoi na sau fetuu le faatuatua i le Atua Samoa tasi. I le faaaogaina o le upu lea o le Atua. Ioe. Fai mai lana tala, so se mea e taua ai le igoa o le Atua, ioe, malaia, malaia se Vaega Faaupufai. Fai atu la, e malaia foi la le faavae o Samoa. Afai la o le faiga lea o le talatala mai lea o le Tusi Paia, ua tatau foi la ona sui ia le faavae i le Atua Samoa. Alii unoi. Alo, vai lea ua toe pai ai i tua lau talanoa. Ona o mea na fafau e nei tagata. O le mea e sili na malie, e o ma fai mai e faufau le alii Palemia, e faufau pai ma lafai. O le mea lea na ou fiafia ou te toe oso ai i tua i mea ia. Aisea? Ina ia manino ma malamalama. E fiu le alii lea o Livoni e feosofai, ua uma ona taua ia Samoa, ua leva ona latou fafau ina ia vaeluaina ma faamalepe le faatuatua i le Atua Samoa tasi. That's from his own big mouth. Ioe. O lona gutu na sau ai le tala lea. O le matou manulauti lea mai le amataga ina ia ia talepe le faatuatua i le Atua Samoa tasi. Na mautinoa lou ua malepe, o mai loa faapea le toeaina ma le loomatua. Fai, tasi lea mea o le latou tautinoga i le aso lea. O Fiame ana sau i, o le latou tala na fai. Fesootai ma le latou toeaina, ma toe teuteu ai le va o mea uma, ma fai ai loa le feutagaiga lea. O Fiame ana manao, aumai e outou, tofi mai e outou se tatou Fofoga Fetalai. Meaning, tatou te toe o loa i le fono lea o le a usu, tatou taumafai loa e kiki i fafo le Fofoga Fetalai. Ae o atu ai e povi. Na o atu ma latou faufauga ia. Fai mai le Fofoga Fetalai, nofo i lalo. Lau Afioga i le Tamaitai Palemia, nofo i lalo. Sagi e koe talanoa i mea ia. Ne fai fai e le malo se mea faufau. Kou te fiu e fafau. Lea la ua kou omai nei kou nofo ma faaū le mata o le tou au. Taumafai e fana ai le afioga i le alii Palemia ma le FAST. Tou te nofo ma fai mai e fau, leai, faasao la outou pese. Faasao la outou mataupu. A tatou finau i mea ia, na outou iloa lea la. O la outou foumalo, e le toe nau, e le toe tau nanaina. Faailoa i luma i mea na outou faia. Manino ma malamalama Samoa i lou foumalo Tuilaepa, Fonotoe ma Limogi. Ua manino i ulugalu lo outou foumalo. Tou te foua le nofoaiga a le Laauli a le Malietoa. Na tou foua, e i ai faamaoniga o lo outou foumalo. O lo o tu le Malo, ae sau Fiame, alu atu Tuilaepa, fafau lea, aveese le Fofoga Fetalai, ae tofi le tatou Fofoga Fetalai, aumai i nai lau vaega Tuilaepa. Tautinoga ia na fai. E le ni au upu, e le ni au tala. A sue, ngai e kilipi o mea na. Ioe. O le tatou Fofoga Fetalai lea ua uma ona tofi. Aumai se tou pati tele, patipati. E leai ma se ano Loau. Ana o ka ika foi lele. Ka ke kau, pe ka ke kau nge foi pe ke kau me ia. A. La nge mea ke au ngofo mo ko kofi au fai Fofoga Fetalai. A le sau foi mai le Fofoga Fetalai o le Maota. E fai atu lava na o le lili ia ma akaaka. Ioe. Kusa lou sau fai mai, yes, I am. I'm the man. Ioe. E lou sa lou ka faamika atu, se i o ka faamika atu foi lele. Yeah, you are the man. Se i kali mai foi, faapea, pe faapea foi. Na, I'm just a man next to the man. Ioe. Aua le faapena le tali. Na o se aga luelue ulu lava ma pe ma kauau lava ia ua alu age i luga. Ioe. Maualuga ka, ua maulalo ka liga ae faifai i luga kauau. Aisea? Ne'ene'e. Ne'ene'e i le a? Nene'e i fuafuaga fafau. Foumalo, big time. A le saofafai le Malo. O le saofafai le Fofoga Fetalai. Se i kofi foi la latou Fofoga Fetalai. Ae manino mai ia. La ua uma ona kofi le tatou Fofoga Fetalai, aumai se patipati. Ae fai le patipati e le auvale pe na o le toa-15 ea sa i totonu o le fale. Ioe. Ua fai fai ma faasolo mai faapea le camera. Na ala na toatele tagata iloa, o le live. A o tagata na saofafai i totonu, toeitiiti lava tatou e vaai i le live a le au suetupe na i ina i Aukilani i le taimi nei. Sole. Pe na pua lea lea live ku i luga mataga sole. Mataga, ioe. E koe ka vaai a ka le isi tamaitaiga pei a ka amu pei ua mataga faasolo oka oka ni nofoa e leai ma nisi o saofafai ai. E pe na o se toa-10, 21 tagata na i totonu. A o le tele ia o le potu, e le se matua potu tele foi. Ae matua leai ma nisi. Ioe. Fai o foliga ia o mea e vaai outou. Tou te fiu e lalafi la outou galuega leaga o lo o faia o lo outou. Ia le foi outou feoai ma ave le tala. E i ai le taimi e bankrupt ai le Malo. E valea le Malo e le iloa faasoasoa le tupe. Se i vaai tou tala ia e fai. I le tusi lava na avatu e le tagata lea mai le IMF, e avatu e avatu, o le a le faamoemoe o lea tusi? Ia lena ua iloa. E le o se faamoemoe o le tusi, o le tusi e laugatasia uma ai atunuu uma o le lalolagi e afua mai le au corrupt o le lalolagi nei. O ai nuu o le lalolagi corrupt i mea ia tau central bank? Ia lena. E le faapea la ua faapea mai le tusi na avatu, a mea Samoa, ua leaga la outou faatatau. Ua leaga tupe na tou te, leai se mea lava e faapena o le tusi na aumai. Ioe. Se mea. Ae mai lea ua o ma fai tala fai mai o le tusi ua aumai e, o lea ua warn mai le Malo e corrupt, e a foi, e bankrupt Samoa pretty soon. Auē. Sole. Sa o le kala a le isi toeaina se na o le fia fai lava o lata feau latalata i le ioe, ia ituaiga tala faapea. Ia lena. O lena. Tele naunauna'i, tele ma le anoanoai mea sese o lo o faia e le HRPP. Ioe, tele. Tele ma faula'i a tatou toe fo'i mai le fia tausaga o nonofo i totonu o le Malo. Ioe. O le mea tau corrupt o le matautia. Faitautia. Ioe. Tautia. E aua tou te o ma fai mai e le iloa e Samoa, e le iloa e faavalevalea le Palemia, e valea le Kapeneta. Se vaai lo outou faasausili ma outou upu ma outou tala. O fea o iloa ai tou atamamai leva na i ai Samoa ia outou? O fea la o iloa ai tou atamamai? Ioe. O fea o iloa ai tou atamamai e o atu le Malo o faifai mai luga tou aitalafu tou mai loa fai le tou excuse e leai se Malo i lenei lalolagi e leai se aitalafu. E eseese mea. Sala aitalafu i Amerika. Sala aitalafu i tele ana resources. E pay ai aitalafu. Saga aitalafu Niu Sila. Saga aitalafu ia, a o le aitalafu le a tatou Samoa e le lava se resource e totogi ai mea ia. Ia lena. Vai la outou i le faautautaga poto. Totogi la aitalafu even now. Le toe fai se aitalafu. E tasi foi lena mea lea vaavaai mai le IMF. Tau ke tilotilo, tilotilo mai le IMF. Ua tatau ona toe fai se loan. Leaga foi o le latou matafaioi ia. O le latou matafaioi ia o le faalagolago mai o le latou tupe maua i loaners, including us Samoa. Aua nei, lea ua savali ai le 5 tausaga e le i toe faia se loan talu ona tulai mai le faigamalo fou. So e mafai foi ona, ioe, e mafai ona fiafia ai malo tetele, e mafai foi ona faapea le malo tetele, o le a le mea ua le toe loan mai le atunuu lea? O i ina la e aumai ma tilotilo ma vaai le well developed o Samoa. Ioe. Tele le tupe ave i le atunuu. A o lena tupe le faapea e avatua na teuteu ai lava le aiga seia oo mai le faavavau faavavau lava amene. E tufa atu i itumalo faatau faasolo ai taamilo le tupe. Taamilo ai totonu lava o ai o Samoa. E ese le poto e faatatau. A latou o tou nofonofo fai mai ia. E leaga le mea o le loto eleelea sole a. Leaga le mea o le loto eleelea e au na pogisa ai le vaai ma le iloa ai se mea. Leaga foi a oo ina eleelea loka, leaga foi pei ona ou fai atu o le loto o le mafaufau. O le tatou mafaufau la, po o le brain, mataulia o le mafaufau o le veape. Brain, po o le faiai, it's a noun. O le galuega la a le brain, o le pamu faapea, e mafaufau. Ioe. So, o le faagaoioiga o le faiai o le Malo, ese le atamai. E ese le atamai. Tau tuu ane i mea tau development, develop faatasi Samoa i le taimi e tasi. Ioe. Talanoa i le development, instead o le fai atu o le Malo i faiga e maua ai le tupe, instead o le talosaga mai e le itumalo, le mea lea o le matou itumalo e fia fai ma faapea ma faapea ma faapea, ua fia tausaga e le i faia lea auala laupapa, fia tausaga e le i faia lea mea ma lea. E uma ae nofoaiga a le isi, e le i uma ona fai. A o le a le mea ua avatu e le Malo? E siitia uma lava mai ai Falealupo e tau i le Matamatagi i le taimi e tasi. Ia ma lea ua fai alu atinae. A le isi mea manaia Samoa, o le tala o le 400 ma tupu graduates. Tamaiti faauu. O le 3/4 o tamaiti faauu ia, na gafatia ma mafai na faauu, ona ua gafatia e o latou matua pili o le aoga. Fesili, fai ai pili ia, galuega na fono faavae. Totogiga o pili o tamaiti ia na faauu nei i le faauuga lea na uma atu nei i le fale soka lea na fai i ina i le Apia Park. 459 something, 400 plus the graduates. Tamaiti faauu. Ana leai nei poloketi, le iloa pe na o se 100 ma tupu. Aisea? Tele o tamaiti e moae faigaluega. Ea, fesoasoani ai i o latou aiga, ua le gafatia e le faasoa. Na tuu mai, mai le Malo. O le a le mea na fai e le Malo? O le a le mea na fai e Fono Faavae? Ave le faamuamua i tamaiti aoga. A lele ua faauu. A la ka la kou saga kala pepelo i le atunuu ma taumafai e sue se koulaga. Ioe. Ina ua tau e le tama e le toeaina lea le upu lea o le fasioti tagata. Na fasioti ituau. O nofo lava ma ou pupula toa i ai le toeaina a o fai lana tala lea. O pupula toa i ai ona foliga. Ioe. Te loa pupula, pupula i ona foliga, o faapea sole. Ua masani le fofoga o le toeaina lea i le upu o le fasioti. Ua masani ai lona mafaufau. Lea le upu, fasioti. O lona uiga ea, tatou te vaai, a lea le na ou fai atu, o le leadership a Tuilaepa, fasioti tagata. Mea foi lea laina faigofie na gagana le upu lea. Lea ua mafai na gagana a mea o ituau na fasioti e le i lavea se taavale. O le mea fua i le vaai a le toeaina lea. Ioe. Sue le tama le ave loka i fasioti e Laauli. Ia, le lau toe tago e toe, o le upu na e sosoo ma le upu na ia faia. Sue le tama lea e ave loka ina ne i lavea i le pulufana a Laauli. So what does that means? Ave loka i fasioti e Laauli. E le sese le tala. A lea ou te avatua uma lau toe tago au ia e toe vaai i faaupu i sau faaupuga faigofie ma lana upu na fai out of his mouth. O lea, sue le tama lea e ave loka i lavea i le pulufana a Laauli. A o lea ou te fai atu ia, ave le tama na e loka i fasioti e Laauli. There's no difference. Leai ma se eseesega. Ia leaga lea ua tatou talanoa i upu fasioti. Ah. Pau lava le mea, leaga lea e fiafia le toeaina le upu fasioti. O le leadership ai na fasioti ai le Minista, lua o ia. Ioe. O le leadership ai na feoti ai toeaiina toalua na faipule le Palemene a le HRPP, taloka feoti ai totonu o le falepuipui. Leadership ai. Toeaina lea. Ioe. Fia ni leoleo feoti i lalo leadership a le toeaina lea. Tafana. Oo mai i lana paaga ma lana uo loomatua lea. O ai na oti i lalo Ituau? E oti i lalo o le leadership a Fiame, ae muamua oso mai le suspect o le vaega a Tuilaepa. The very first suspect. Lea na taua le tama lea o Vaai. Vaai na e faigaluega i le 2AP. Ioe. O le tagata o le Palemene a le HRPP. Ae se i ta talanoa i tua alii pulotu, ona ou faamatala atu lea leaga e le taunuu. Tala lea a le tama lea na fai i luga o le polokalame pulotu. Se i ta talanoa i tua, meaning se i uma le polokalame, na ou tau atua lea ia te oe the number one suspect. Le isi tala lea na aumai, ina ua taua e le tamaitai faamasino, molia foi e le vaega ia leoleo ia Toelupe. Molia e Toelupe. A lea la na faamatala mai nei e le faamasino, o Toelupe la, na uma suesuega e leai se faamaoniga. Request loa e Toelupe le mea la lea. Le a le mea? Le mea e tau o se suesuega tutoatasi. E le i faia. Lea na aumai i, lea na aumai i e le tamaitai faamasino. O Toelupe le sui na uma lona molia e leoleo, fai suesuega e leai se mea e faamaonia. Request loa e Toelupe i se mea tau o se suesuega tutoatasi. Lea na toe mention nei e le a, e le tamaitai faamasino. Ia fautuaina ia leoleo ma i latou ia faia se suesuega tutoatasi. O tou silasila la tatou Samoa i mea faaalia. A o Toelupe foi e i le case lea e fai nei. A fesiligia latou e lupe, e sao alii na e request ina ia se mea tau o se suesuega. O le tala atu, yes. Na ou avea le request i leoleo, and end up e leai se mea na faia. Lea foi na taua e le Faamasinoga, lea foi na taua e le Afioga i le Palemia. I le a? Lua suesuega e le i lelei ona fai. Aumai e le tamaitai faamasino. Tatou silasila la tatou Samoa i ai. A lea lava tou te omai tou fia popoto ma fai mai o outou e leaga le faaiuga a le tamaitai faamasino na fai. A tou fia popoto a, matua tou faafia popoto tele a, ae matua tou loa lo tou se vaai. E te fiafia alii Tuilaepa e tau le mea tau le fasi o tagata. E le sese lau tala le fai. Ioe. E le sese lau tala le fai atu. Fiafia tele oe Tuilaepa e tau le mea o le fasi o tagata. Ioe. Ah, lau, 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 lau recent molimau lea e tau nei fasioti i talane o le fale, falesa o Mamona. E te fiu e toe fealofai na ua eclipse na i luga o le lua faatalanoaga. A fai la se tagata e te ita i ai, ita i lau tama na lea o ai foi le igoa o le alii na e te lua talanoa. Ioe. Ita i lau tama na e te lua talanoa, aua e te ita mai i le polokalame. Leaga o lau tama na o ai foi le igoa o le tagata, Sioeli. Ioe. O ia na na e faasofia oe. Tusa o ia na e te fai atu i ai, te ke manao ke sau e ave oe i Tanumalala. Pe a tago i koe refresh le uiga o latou interview na e fai atu ia oe. Ae avatu lava ma e faavalevalea ai. Ioe. O fea ni mea e faavalea tamaiti le toeaina matua? O fea ni mea i lalo o le la sole? Faavalea e tamaiti le toeaina toeitiiti tuu i le lua. A o lea tatou te iloa uma o tala o le lausinasina o lo o i ai le atamai faale-Atua. O le a le ituaiga atamai na atamai ai oe? Faavalea atu lava oe e tamaiti ma e sau fai mai ni fasioki ia e le i lavea se taavale. Ua e silasila la o i ai Stewie? Ua e silasila i ai? E, o lea e manaia le tofia o le tamaitai sa pule, le ombudsman, ia po o le ofisa foi lele o tatou o le a foi lona faasamoaina, le ofisa o sulufaiga. Na faamavae ai le tamaitai o Tumanuvao Katalina Sapulu, ia ae toe foi i Peretania. E moi lava la o lea ua toe tofia le tamaitai lea. O le mea ou te tau talotalo ai, talosia na ala ona alu ese ma le Ofisa o le Ombudsman, o sana vaai ma sona silafia ia Tuilaepa ma lana leadership. Ae afai, leaga foi o le tuafafine o le sa fai ma Faamasino Sili, o le tuafafine o Falefatu. O lona nephew lea e tamoe mai nei i le HRPP i Vaimauga 3. Te le iloa pe sona nephew po o sona, ia, po o sona, te le iloa pe se atalii moi o lona tuagane pe leai. Ia, e le oo i ai sau tala. A o lona nephew, lea e tamoe mai le HRPP, lea foi e aumai ai si aualii ia tala e na avatu i ai e le failautusi a le HRPP le siaki e ave e lesitala ai, ae alu atu avatu e bounce le siaki. Ia, ou te le faamaonia e au na tala. Ae tala foi lea tatou te talie ata i ai. Bounce le siaki toe au sulusulu loa si alii lea sue se tupe aumai e ave lesitala ai. Ae bounce le siaki e le HRPP. Ke le o faamaonia. O le tala ou te ata i ai lea ala ai ona ou faamatala atu, le tala na ou puea mai i talanoaga a latou. Le o se tala ua faamaonia. Ae pei o se tala tatou te ata foi lele i ai ma tatou talia i ai. Mea foi la na fai mai o lea ua tofia le tamaitai lea. Ua filifilia o se loia sinia i le tofiga sui failautusi o le Faapotopotoga o Atunuu, ioe, Aferika, Keripiane ma le Pasefika. Lea la ua tofia, lea ua toe faaaogaina e le Malo ia lea tamaitai, ona ua loa lona galue faaloia i atunuu i fafo, Peretania, Europa, sa i Belgium foi i se vaitaimi. Ioe. So le uiga o te talanoa ai e mo'i, e sa'o, manaia le tofiga, tele foi le agavaa, but saili, saili po o na ia lagolagoina le Malo. Leaga o ona sootaga i tagata na control e Tuilaepa, i au atu i ai le control a Tuilaepa i atunuu mamao. Ioe. Na o se fautuaga, e le faia ai. Ae na o sina wake up call. Na o se wake up call. Ioe. Leaga o tofiga taua tofiga ia. O le foi la o tatou vaai o le loia, o se loia sinia. Afai na faifaimea faapea Tuilaepa ma control e Tuilaepa lona tuagane. Ioe. Toe aumai e Tuilaepa lona nephew lea tamoe nei i le HRPP, e au uma le tatou vaai i mea uma ia. Ioe. E au uma i ai le tatou vaai i mea uma lava ia Samoa. E le tatau lava ona toe faatamala ai le tatou. Ma ou te faamatala pea, ma ou faamatala pea, ma ou faamatala pea. O le system a Amerika, e sau loa le new president, e aumai atoa lava lana new administration. O le faamoemoe o le mea lea Samoa, ia aua ne i ai se tagata, ioe, faaleaga mea i mea. Ae le i faaumaina lau polokalame, ou te loto tele lava e avatu le tala lea. Pe a le fiafia i ai le taitai o le tatou Malo ma nisi, o la outou faitalia lena. A o lau upu e avatu ma le loto tele e avatu ai, aisea e ala ai ona ou loto tele? E moni lou alofa i le tatou Malo. Ioe. E afua i le a sau tala? A o i ai se sui i totonu i i, leaga o lea ua agiga faaupuga limoni. O lea matou te talanoa ma sui sinia o le FAST. Pe sao, pe le sao, o ou tiute, faamanatu. Afai o i ai se lagomate e tasi o i totonu o le tatou Vaega Faaupufai, faamolemole, lelei lou solomuli. E lelei lou solomuli ese. Alu e tautino le afioga i le Palemia, ina ne i e sau fai oe ma faalata i totonu o le mea lea. Ioe. Ina ne i e sau fai oe mai uta le faalata ona toe tupu o le the most scariest o le mea lea. O le toe tupu o le mea lea na tupu. O le a le mea na tupu? O le vaeluaina o le Vaega Faaupufai. Ua ou manatu foi, o i lau taumafai ai e faauma i ai au polokalame from now on. Ioe. Lau Afioga i le Palemia, a toe sau nei Amerika e tilotilo mai, the same old person. E tumau le alofa ia Samoa ma lana faigamalo. Po o a lava tala o a, ioe, ae silasila. Silasila totoa i le tatou Vaega Faaupufai. A o i ai ni faipule o faalogologo mai, e tu i o le isi vae, e faaautafa le isi vae. O lau fautuaga, aveese uma ou vae e lua, ma e aveese. Ioe. Fautuaga malosi lava lena i le tatou Vaega Faaupufai. E le avaea, e le avaea foi le naunau atu ma le, ioe. Leaga aisea, o le toe solo atu o tagata i totonu o le tatou Vaega Faaupufai. Ia, ma le e tau i ai sota popolega. Aisea, afai na tupu o upu e masani ai, afai na tupu muamua, e toe tupu foi. Afai na tupu muamua, e mafai foi na toe tupu. Ma e le mafai ona sese na tala. Ioe. Lau Afioga i le Palemia, o oe o le taitai o le atunuu. o le taitai o le Malo. Faale-Atua lau silasila i lau Kapeneta ma lau faigamalo. E faale-Atua loa lau silasila, e ati lau vaai i tagata o lo o i lalo o le faamalu o le faigamalo. E manino lau silasila, e manino lau vaai. Ioe. Faapena sau tala. Faapena sau tala Samoa e i ai le lagona e faauma atu ai faapena lau polokalame ma si auaunaga ia aua Samoa i lenei vaega o le tautua. Ou te le ina ne i ai se manatu e faafefefefe sau tautala ou te fai atu faapea. A ua ou manatu lava, se o le matua alofa e ote. O le matua alofa e tautala. O le matua alofa foi, e le alo le upu ma le tala. Ioe. Aua ne i toe faaluaina, toe saili po o le a le mea tau o le deeds of settlement, a o le a foi le mea tau, ioe, harmony agreement. Silasila totoa i ai ma mea na faia e Tuilaepa ma Fiame. Mea na faia e le toaono o outou sa i totonu na pipii mai ai le HRPP avaga i ai loto o le toaono. Faualo, Fiame, Sooalo, Lautimuia, Olo, ma le isi na toaono i ai. Ia, ma si Minisita, le alii sa Minisita o Aoga, Ioane, Seuula Ioane. O le tagata lea, tagata lea na toe tagi lotulotu ma ona iloa lona sese, Seuula Ioane. Manino lelei Seuula Ioane, toeitiiti lava pei foi lele, tusa o le mafaufauga lena ia Iuta le faalata, na lagona e Ioane, Seuula Ioane. So instead o le alu pule i le ola, ae na faamavae ma lona tofi Minisita, faamavae ma le tofi o le itumalo. Guilty conscience. Toaono i ai toaono lea. Ia o lena. Ioe. Ma e le sese le tatou polokalame. Samoa le atunuu pele. Manuia tele ia lenei aso. O nei i le tautai ae na e maua atu ai na e talanoa atu ai lio faataumalama le aso. Ae ua uma lau tautua mo oe. Ua tea laitiiti lava le taimi e tatau ai ona uma lau polokalame. Tatou toe feiloai taeao, lau Afioga i le Palemia, lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, ia ma taitai uma o le tatou atunuu. Manuia tele outou. Taitai o Ekalesia i so o se fatafaitaulaga. Faamanuia atu le siufofoga o le taeao fou. Ia, taitai o aiga, matai ma vaega uma o le tatou atunuu. Taitai foi o lenei atunuu o lau tama o Donald Trump ma lana taitaiga ia Amerika. Faamanuia oe Amerika, a o matou o nonofo ai ma fai oe ma o matou tofi. Faamanuia e le Atua Amerika. E le oge foi le mea o le tagata taufaaleaga ma le ita ia Amerika. Faamanuia oe. Leaga o lea matou te ola i totonu ma matou iloa ma matou molimauina lou agalelei i tagata international countries o lo o fai i nei mo latou tofi. Manuia tele oe Samoa, tatou feiloai i le aso a taeao i lona taimi masani ae mo le taimi nei, ou te faatofa faasoifua atu Samoa.